Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile 2026, 26 tarík, 5 mac eriya. Tóile decór mazé ziyún asé, gorib accíl, ehón bála asé, ere tuáñgor óigiyoi. Tuáñgor ziyún accíl, goribor hálot ottu óigiyoi, kiyá, ítarattú decór mazé ham gorí, tóile obbac nái, nizor só sompotti ziín accíl, maincóre lagai barai ere engori háito, gorib gán ókkole duk goittó. Tóile dec saijjó moto tará ki óigiyoi, ehón duk goittó óigiyoi. Gorib gán ziyún asé, foicá wala óigiyoi. Ítara ham gorí no fare de ba. Te ere zaráttu foicá asé, tará kurbani gorí fare, foicá nái de ítara gorí no fare. Ói bái, ói. E uddecce uggwá gan loi ere, uggwá tarana loi házir ói, acá gorí bála laibo. Bála lagile like, comment, share goriba. Guru kinto bazarot de zehón gilam, gorib gánor sukor mazé faní dekílam. Guru kinto bazarot de zehón gilam, guru kinto bazarot de zehón gilam, gorib gánor sukor mazé faní dekílam, gorib gánor mukor mazé hánda dekílam. Zarattún thiañ asé mukor mazé háñci. Zarattún thiañ asé mukor mazé háñci. Gorib gánor sukot dekír sodai sukor faní. Ó Allah, tui raham gor, añárar kurban kobul gor. Ó Allah, tui raham gor, añárar kurban kobul gor. Gorib gánor sukot asé hodi faní. Hodún maincé hañder decór iyali tuli, hodún maincé hañder decór iyali tuli. Gorib gánor sukor mazé sodai faní, gorib gánor sukor mazé, gorib gánor sukor mazé sodai faní. Hodún maincé hañder decór iyali tuli, hodún maincé hañder decór cóbzi tuli. Fotor mikká sai sai táke hote gussá dibo. Kiyá gorib gánor bondú? Fotor mikká sai sai táke hote gussá dibo. Gorib gánor fuain hañder hote gussá háibo. Miskinore de nodi, firisot golai rakí. Miskinore de nodi, firisot golai rakí. Allah zane tuáñrar kurban kobul óibo ni. Gorib gánor sukor mazé sodai de faní. Gorib gánor sukor mazé sodai de faní. Ó Allah, tui kobul goris añárar kurbani. Ó Allah, tui kobul goris añárar kurbani. Gorib gánor sukor mazé sodai de faní. Gorib gánor sukor mazé sodai de faní. Acá gorí táki hote gussá górot aibo. Gorib gánai acá gorér hote gussá, gorib gánai acá gorér hote gussá dibo. Tuáñgor zai age, tuáñgor zai age nizai fuzzi are háibo. Goribor fuaine. Rastai uzu sai táke, goribor fuaine, rastai uzu sai táke. Hote, hote háibo, hote háibo guru gusto añára no zani. Gorib dónar sukor mazé sadai de fani. Kurbani di goribottú nai de háñci. Kurbani di goribor mukot no táke háñci. Gorib dónar sukor mazé sadai de fani. Gorib dónar sukor mazé sadai de fani. Gorib dónar sukor mazé sadai de fani. Meli bái matala.